Эбрах, добро пожаловать! Ждем вас! Салам алейкум! Салам алейкум! Зы унагъом ылъапсэ Щэщэн Республикэм къекӏы, адрэм иер Сирием. Адыгэхэу Мэхъош Хьайсамрэ Абдэ Нэфынэрэ, щэщэнхэу Мусхаджиев Саидрэ Маликэрэ илъэс тӏокӏырэ тфырэ ыпэу Адыгеим нэӏуасэ щызэфэхъугъагъэх. Ятӏокӏиплӏынэрэ пшӏырэ илъэсхэм якӏэух Нэфынэ Мыекъуапэ мэщытым къакӏохэрэр арапыбзэм щыфигъасэщтыгъэх. А уахътэм тхьэлъэӏу унэм кӏощтыгъэ Саид ащ ышӏэнэу хъугъагъэ. Унэгъуитӏум язэныбджэгъуныгъэ агъэпытэным пае ясабыйхэр зы быдзыщэ зэдырагъэшъонэу агу къэкӏы. Ным зыгорэ хелъхьэ сабыим, быдзыщэм къыдэкӏо ар, зы качествэ горэхэр къыдэкӏощтых. Кӏо тэри тыадыг, мыхэри чеченых, чеченхэми, чеченхэр лъэпкъ бэлахьхэба, лъэпкъ дэгъухэба, лъэпкъ къабзэу щытых. Вот сӏуагъэ, тем более мы яунагъокӏэ сэшӏэхэти, кӏо ятэ сэшӏэ, яни а мафэм нэӏуасэ сфэхъугъэти, сыфэягъ. Зэфэдэх, тем более зы мазэм къыщыгъэхъугъэх, тӏури зэфэдиз къабзэхэти, мэзитӏухэр яныбжьыгъэх. Они к нам первый раз в гости пришли. Первый раз тогда и увиделись. У нас тоже первенец Байсангур родился. Они приехали нас поздравить. И таким образом предложение от Нэфын дальше и поступило, чтобы давайте сделаем так, что наши дети будут молочными братом и сестрой. Ныхэр сабыйхэмкӏэ зэхъожьхи, быдзыщэ рагъэшъогъагъэх. Тӏури гупсэфхэу, рэхьатэу зэрэшхэгъагъэхэр Нэфынэрэ Маликэрэ агу къэкӏыжьы. Мыщ фэдэ хабзэ лъэпкъ зэфэшъхьафхэм ахэлъ, зы быдзыщэ зэдешъуагъэхэр къэзэрэгъэгъунэжьхэу, зэфэсакъхэу, зын къымылъфыгъэхэми зэш-зэшыпхъухэм фэдэу мэхъух. Это прекрасные традиции, и мусульманские, в первую очередь, и кавказские. Та, наряду с такими же традициями, как аталычество, куначество, побратимство и так далее, они составляют ценности нашей кавказской духовной культуры. Также они обогащают мировую культуру. Абыдэ Нэфынэ минитӏурэ илъэсым иунагъо игъусэу Сирием ыгъэзэжьынэу хъугъагъэ ыкӏи щэщэн унагъом дашӏыгъэ зэпхыныгъэхэр зэпычыгъагъэх. Зэш-зэшыпхъу зэфэхъугъэхэ Мэхъош Гучанрэ Мусхаджиев Байсунгуррэ ащыгъум илъэс хъугъагъэх ныӏэп, непэ аныбжь тӏокӏырэ плӏырэ. Язэхашӏэ къэкӏуагъэу адыгэ пшъашъэмрэ щэщэн кӏалэмрэ джы апэрэу зэӏукӏагъэх. В первый раз мне вообще в детстве об этом рассказали, я тогда не очень понимал об этом, но был рад, очень давно хотел встретиться, и вот наконец-то встретились. Къысаӏуагъ сызэрэцӏыкӏум, къысаӏо зэрэщэ си объяснить къысфашӏыгъ сы къикӏырэ молочный брат и етӏуанэ къысгурыӏуагъ тызэӏукӏыгъ сыгуап. Сирием къитэджэгъэ заом ыпкъ къикӏэу Мэхъош Абыдэ унагъом хэкум зыкъыгъэзэжьыпагъ, къуаджэу Пэнэхэс ахэр дэтӏысхьагъэх. Щэщэн унагъом а къэбарыр зызэхехым дунэе хъытыумкӏэ лъыхъуагъэ, иныбджэгъу хьалэлхэр къыгъотыжьыгъэх ыкӏи ядэжь къыригъэблэгъагъэх. Я начал искать, спрашивать, потом вышел на Аскера Сохта, он активист Адыгэ Хасы, краснодарский. И я понял, что они обосновались где-то под Краснодаром, в Панахесе. Я их звал, ну так как Игучан работает, так далее, не всегда у них получалось. А на этот раз я уже настоял. Цӏыфым нахь былым щыӏэп, сятэжъ ыӏощтыгъ, ренэу джар ыӏощтыгъ. Цӏыфым нахь уасэ зиӏэ щыӏэп. Цӏыф, цӏыф горэм, тем более мощтым фэдэ цӏыф дэгъухэр, фэбэныгъэба, благъэ уиӏэмэ дэгъуба, тем более мыхэр тэ тиблагъэ хъугъэх. Тиблагъэх, си, сикӏалэхэмрэ якӏалэхэмрэ зэш-зэшыпхъух. Илъэс тӏокӏырэ плӏырэ гъэшӏэ гъогум къыхэхъухьагъэр макӏэп. Мэхъошхэми, Мусхаджиевхэми ябынхэр мэшэлахьэу бэгъуагъэх. Нэфынэ нэбгыриплӏ иӏ, ныси къыфащагъ, Саидрэ Маликэрэ лъфыгъэ нэбгыритф яӏ. Унагъохэр икӏэрыкӏэу нэӏуасэ зэфэхъужьых, зэфаӏотэнэу икъун къэбар аӏэкӏэлъ, арышъ, джыри зэп зэрэзэӏукӏэщтхэр. Гухэлъыкӏэу джырэкӏэ ашӏыгъэр щэщэн унагъор джэуапэгъоу Пэнэхэс еблэгъэщт. Тӏэшъу Светлан, Шумэфэ Ислъам, Къэбархэр.